Arkanottú óiye de Amerikanor bacinda. Ar uggúa aiccé Bormat Arkanot óiye Netherlandor bacinda. Ar uggúa aiccé Arkanor bacinda óiye Kanadar bacinda. Ar uggúa aiccé Ruáingar fua Bangali. Íba aiyóre hoódde, na belu. Hé, hoóiyoré obadi gol añárar uggúa sók bandi. Tóile o duniyare hotá uán hoitó sai, ze Muhibbullaye e tamam Ruáingar, e lugu ibá loiyóre tamam Ruáingar ham daze tuli dui faijje, tuli faijje, gorí faijje. Sumbeca no nilé de na bisar di faijje de re, bisar sumbeca de azimma no. Tóile hé insaf yíanoré añzaibolla, tuáñra zendilla Rengunottú bút loiyóre ar Rengun zaigiyóre, ammá añára loi honodin hotábattára no. Tó tuáñra eçé aiyóre bút loi zar decót zaiba goi. Tó tuáñra loi añára loi ki mabala, hondilla connection táibo, communication hondilla táibo? Tuñí yíayo, yíayo añárar fúañti no, muúmikká yó no táiba, biródi zomanat no táko. Ar Arkanor mazé cúnar Arkan boinné. Monto tuñí tó eçé no zaiba. Tuáñr baf, dada, lota, siñor, futo, moto, kula hale bekkún tó Kanada niyo goi, Amerika niyo goi, Jarman niyo goi, Australia niyo goi. Tó tuñí añárar fúañti no zaiba de mane tuñí añáralla bálai goillé ki goríba? Buregar mazé bálai ki asé? Añí Ruáingar neta óiye, óiyer ekkán fothó tuliba. Ekkán asé endilla benar banaiba. Benar banai Ruáingar mabala inor mazé asé, endilla fuisá hóros gorá. Hé, hoóde asé, attó nam elor mazé sóori gorí, añárar namor uore tuáñra yián kiyá zuittailiya? Zendilla ehón de asé añárar ammú ziyán ICC de asé, ICC ma soler. OIC r 57 decóttu kiyamot zargói. Kesi ba salaite. Taráttu mace mace, mace mace de asé, taráttu 57 decóttu tiañ fon tuli kes sala foré. Tuli yíayo tuñí añárar kes sala foré hoiyóre 57 dece tiañ tuli de, héndilla gorí tuñí de 197ottú tuliba. Uitará 57ottú tuli de. 197ottú tuli. Tuñí uggúa de asé, kut baniyóre, añáralla insaf goríba hoóde yián ki bazi ókkol ói fare náki no fare? Tó endilla añára Ruáinga zati edún zulum hái baade, aijjó ken ure na abbale, abbajir hotálla buli doraiyóre añárattú muk yián bon accíl. Eçé de Allar hókum, Allar rahámot loi, Bangladec sorkaror modot loi, bol loi, añárattú muk yián de kúli giyói. Azadi hoóde yián kicir de yián añára sokót ehón dekír, e kúla aiccé de ar azadi kicir de yián añára zani faijjí. Náki no fari de? Te héndilla zani faijjí tó, aijjó ken gorí tuáñra mukor mazé mas di roiyó? Tuáñra aijjó ken abbajir adde abbaler dorgan aijjó ken dilo, eçé bútore rakí diyó, dor yián félai diyó na. Suan félaile, edi cóu, cóu yíago, suan félai. Bama cóu bomi cibu, cóu ziya mollugu. Daárinni hoó, añárattú chairman asé, ki asé añárattú? Muhibullah zagamma chairman ziba uththé íba asé, Muhibullah zagamma secretary uththé secretary asé. Tó tuáñra openly hoó, añárattú ar oinno honó neta no laibo, oinno chairman no laibo, añárar kemor bútore uggúa, uggúa óile añáralla kafi. Zibáye añáralla mator háñcer, ibá óile añáralla kafi. Tó eén hoiyóre asé onora mukore bon gorí rakí, ar hodún manúic asé, entú uggúa moza hái giyé de hoói hodún asé duniyait. Hontú zibá hotá hoitó sailé dhoóñr, ehón nam goillé amottu bonnai gorá forer. Añárar Muhibullah sábor family. Tó añárar group ibá de hono, ibá de hono Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights. Ibá chairman bodoli fare házaro, secretary bodoli fare házaro, montor nam yián tó bodoli no fare. Ibá de honíkkar family organization no, Mita Dud asé party no. Ibá all Rohingyar camp based organization. Ibá bidec loiyóre, zendilla ehón onorare bidecottú de bútor laicce, mes fuye goittó aiccé, hítara loi zendilla camp loi concern no gore, e lugu ibá loiyó, foreigners loi, naingenkrar loi, honodin ki no gore? Concern no gore. Tuáñra engori bazi ókkole hom kiyá buzor, tuáñra family organization banaiyóre engori hotá tulodde, hotá inki tuáñr gún tuñí fúnodde, naki Rohingya ye fúner? Buza foribo. Añí de aiccí Ruáingaré bélai, añár loi ar Ruáinga loi honó concern nái, añí Ruáingaré honó bálai gorí no faijjum. Ar uggwá Saibul Arkani giyé bóle din naiya. Íte tule de hoó de añí tuáñra Ruáingar ham goittó aiccí de hoó de Kanada. Tui Ruáinga, Kanada zaiyóre añára Ruáingar ham gorí fare? Honodin no fare, bazi ókkol búlor bicar no óiye, bekkún suk bande de, uitará búl loite aiccí, miyal loi bakar de. Gorí fare hoçé, kemor bútore, kemor bútottu uçó. Eçé kem yiánor mazé ze duggún Ruáinga asó, 12-13 lak. Eçé bútore en manúic zodi táko, 85 pok ari accam bes goijja, añáttun nula gorer, añí ken engori bori hén hoile, yián dade yare space hoó de ba, open the door. Tamam Ruáingalla. Aiyó, añára goli, mocora gori, ham zin ze durut gora fore durut gori. Open the door, close the door, no. Honodin no óibo. Honodin de asé, bondo nai. Ruáinga hoile kúla, Ruáingar fua hoile kúla, Ruáingar fua hoile kúla. Ruáingar fua aiyóre ham gorí fari. Bekkún ek platformor uore aiyóre gorí, platform forok no ói. Forok óibar nai. Kiyá onora bái ende forok gorí goittó sóo deri moto ham de óijuto no aiyér. Óijuto de aiyér. Añárar yar special leader asé. ADM or leader asé, folnar leader asé, dosanar. Onora bekkún milo, miliyóre ekkánot boi, zar zari umma tete, ta gór no báñgiyo, moto hamman goitte, Ruáingar ham goitte, bekkúne ekkánot aiyóre ek mocora loi ekkán de hoi. Moto zar zar ofisot tete ham gorí, osubida nai. All Ruáingalla kúla doroza yián, onora elomdar hás gorí belomi maincór ham no, elomdar maincór ham, onora elomdar ókkol aiyó, aiyóre de añára chairman loi zuhaduk gorí, mocora gorí, tuáñrar loi añára chairman mocora goríbo, añára chairman loi tuáñra mocora goríbo, chairman ibá ettór dhoóñr, ettór dhoóñr, ettór bogori, ettór zomidar hén no buijjó. Chairman ibáttun aró niros, ibáttun aró third class, ibáttun aró fáçaiya, fuicá sára, ar honó uggwá manúic nai. Héndilla fuicá sára maincé tuáñrar loi no milibó buli tuáñra honódin no buijjó. Ibá automatically tuáñrar moti ta hoiya, automatically tuáñrar moti mile hoiya. Kiyá? Uá foredde ki? Uá foredde ki añárattu báiyain? Uá foredde añárattu Ruáinga kibábe añára de asé Arkanot zai faijjum de, hotá yián de asé de. Toi ekkán hotá duniyare yián hoiyum, añárar ekkeda e duún hotá hoibar moksud óilde, ó duniyai, ó kobá kula tamagga, ó luwa kuare, ó lunjore kousi. Ar zar super power ola dec ze fañsán asó, hín-có, tamam kobá kula tama apó wan nainge miya, beggúne miliyóre, añárar ekkeda Arkanor mazé safe zone banai, ar tubi diyóre, añárare joldittú joldi far gorai donnan beci betor. Onora duniyaiye saile no faro de kessú nai. Kiyá no faitte ki añárar lage no faitte? Ruáinga de ni añára no faro de. Añára itini hom de ni no faro de. Tuli bangore kiyólla faijjó? Ruandare kiyá faijjó? Kusugure kiyá faijjó? Afganore kiyá faijjó? Iín ki duniyar baáror dec niki? Iín ki hítara itini ki baki duniyar baár gulto aiccé itini ne? Añára to duniyar bútoror itini, añára to duniyar bútoror manúic, añára to onorar dol insán, to añárar insanore ki onorar asé safe zone di no faitta? Añára onorattu bar bar, bar bar request goridde, añárare safe zone loi, safe zone banai, ar tubi loi, Arkanor mazé don. Añára hé hone, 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 añára fissá no firi, zendilla bát sára aiccí, héndilla bát sára zaiyum boi. Onora bekkúne héndilla zaiba goi ni ze? Inshallah.